Самукъане яхьаш, товш духар, схьатайна мехкарий. Хьалха Мартан-тӀера культуран цӀийнахь вовшахтоьхна ю хӀара берийн вокальни тоба. Школе дахаза долу бераш ду кху тобанна юккъехь. Кху районехь мелхолчу вовшахкхетаршкахь беза хьеший хуьлий дӀахӀуьтту хӀара мехкарий. Шайн зевнечу озаца, хазачу леларца йийсаре лаьцна кхара кхузарчу бахархойн тидам. ХӀорш хӀинца а кегийрий ду, ткъа мелла а онда девллачу хӀара къона зудабераш Роза Янгурбаевна тобанах дӀатуху. Иштта ши тоба кхоллаелла Мартан-тӀехь, уггаре а кегийра мехкарий, мелла а онда бевлла мехкарий. Диъ шарера бераш ду кхолларчийн тобанна юкъадогӀуш. Йоза а довзале мукъамашка бераш кхийдар, иза церан ойла кхолларалле кхийдар ду. ТӀалам беш хьалакхио синтарш санна, юьхьанца дуьйна хӀора беран терго а еш Ӏамадо уьш Хьалха Мартан-тӀерачу культуран кхерчахь. Цундела алсам бераш даладо кхуза дайша-наноша. ХӀора дийнахь бохург санна, цхьаъ воху керла бер далош. Уггаре а кегийчу берийн куьйгалхо Янгулбаева Асет ю. Музыкан Ӏилма хьехархо шен болх ца лору, иза цуьнан самукъа ду. Аккомпаниатор ю Асет. Нохчийн Республикан культуран хьаьттахь керла стаг яц иза. Дуккха ю Асет мукъамашца гергарло лелош йолу. КӀорггера вокальни говзалла ю Асетехь. Тахана и говзалла шена хьалха долчу берашка дӀакховдо гӀерташ болх бо цо. ХӀора а берехь хаало хьуьнар. Шен хеннахь иза тидаме а эцна, дас-нанас нийсачу харш дерзадахь, халкъана а, махкана а пайдехь стаг кхуьу цу берах. Хьалха Мартан-тӀерачу культуран кхерчахь кхиочу кхолларчашна карийна аьлла хета и некъ. Уьш хаза а, тайна а ду. Иштта тамехь ю цара дӀалоькху зевне эшарш, кегийрачу бераша деш долу массо а хӀума санна. Шуна ма-гарра, массо а йоӀ тайп-тайпана духарш а долуш, цхьаъ вукхунах тера а йоцуш, массо а ша-ша хаза ю. Хьалха Мартан кӀоштахь цхьа а концерт дӀа ца йоьду кхолларчийн юккъехь доцуш. Хьовсархоша Ӏаламат самукъадаларца тӀеоьцу кхеран массо а концертни номер. Со кхуза еана 5 шо кхаьчна. Оха кхузахь хаза-хаза эшарш Ӏамайо. Къонахчух лаьцна, ненах лаьцна, даймахках лаьцна хаза эшарш Ӏамайо. Суна жимчохь дуьйна эшарш Ӏамайо лиъна дера, цундела оьхуш ю со кхуза. Мартан кӀоштарчу культуран кхерчан директора Бакараев Ӏелас тхан дехарца масех дош элира вай юьйцучу берийн вокальни тобанах. Берийн коллектив хӀокху Дими Ӏумар цӀарах йолчу оьздангаллин кхерчахь гӀовгӀаш тоьхна, 5 шо кхаьчна хир ду, уже 6 шо ду. ТӀаккха уьш оха юьхьанца церан уьш гӀовгӀаш тохар, цаьрца болх бар, и Ӏалашо йолчу хенахь, школе лелаш доцуш долу делахь, хьехархочунна хьалха и школе дахаза долу бер шен йишлакха лаарца, хала лаарца дукха каде хуьлу дела, воккхачо бохург дан Ӏаьнна доцуш долу бер лело хала хуьлу, юучунца, молчунца, тӀеюхучунца, кхечунца, родительша гӀо а деш, вот уже 6 шо ду и коллектив йолу. ТӀаккха тхо царах хӀунда чӀогӀа даккхийде, царна тиллина цӀе цхьа бӀаьстенан дуьххьара палларчу санна, бес-бесара а доцуш, цхьатера а доцуш, хир дац де аьлла, Ӏалашо йолуш кхоьллина а дара, иштта уьш хуьлуьйту а гӀерта. Красочна, прекрасна, миру это ясно, как земля кавказская чемпион. Люди с добрым сердцем, сердце хлебом, солью, стол гостей, где тамада ведёт. Твоё величество, Кавказ, мир дому нашему, Кавказ. Я дочь твоя, твоя кровинка, с любовью гордая горянка. Я дочь твоя, твоя кровинка, с любовью гордая горянка. Эшар локхучу миноташкахь шаьш даима сцени тӀехь кхиъначу санна хуьлу мехкарий. Жима долуш муьлхха а беран лаьа эшар лакха а, сцени тӀе дала а, амма кхеран вокалца долу гергарло забарен тасаделла дац. Хенаца говзалла шарлуш, озан урхалла дар кара а доьрзуш, кхиамаш хир бу аьлла хета. Лаьа берийн полларчийн цӀе йолчу вокальни тобанан кхоллараллин дахар бӀаьстенан полни санна маьрша а, къегина хуьлийла.